Tá an taispeántas 'Sorcas le Croí' ar camchuairt in Indreabhán agus tá cúpla taibheoir as an áit ag glacadh páirt ann. Duine acu sin é Colm Seoige, fear óg as Ros a' Mhíl atá meallta i dtreo stáitse an tsorcais. Chuaigh Jane Murray i dteagmháil liom, an bainisteoir ar an sorcas, agus bhí sí ag cuartú duine eicínt le haghaidh damhsa scuaibe a dhéanamh. Leis an fhírinne a rá, ní raibh mé chomh maith sin aige ach nuair a chuaigh sí i dteagmháil liom, dúirt mé léi go ndéanfainn é agus chuaigh mé ag cleachtadh agus tá mé anseo anois. Tá muid leathuair anois roimh an seó a bheith ag tosú, le cúnamh Dé. Beidh mo mháthair sa lucht féachana so tá mé beagáinín neirbhíseach. Tá súil agam go dtaitneoidh sé léi ach tá mé ag súil le dul amach ar stáitse anois. Tá mise ag damhsa ar an sean-nós ann. Tá mé ag casadh amhrán freisin, Peigín Leitir Móir. Tá mé ag iarraidh bheith ag coinneáil féiniúlacht Chonamara chun tosaigh anseo. Tá daoine eile ag déanamh rudaí craiceáilte ann nach mbeidh in ann a dhéanamh go brách ach tá muid uilig le chéile agus ag baint sult as. Sin mo shin-sheanmháthair a rinne an seaicéad seo agus tháinig mé trasna air agus shíl mé go bhfeilfeadh sé. Tugaigí bualadh bos mór don fear as Conamara, tugaigí fáilte mhór chuig Colm Seoige! Tá sé cineál deacair bheith ag déanamh 2 seó rith an lá ach nuair a thagann tú amach ar an stáitse bíonn tú ag fáil fuinneamh ón slua i gcónaí. Bíonn bíonn sé pacáilte amach go mór ar an chéad seó agus bíonn fuinneamh mór á chur isteach agat. Bheadh tú ag ceapadh go mbeadh tú maraithe amach le haghaidh an darna ceann ach ní bhíonn ariamh. Tá rud eicínt deas faoi bheith ag dul amach agus gáirí molta agus daoine a bheith sásta agus coinníonn sé sin ag imeacht mé, cheapfainn. Bhí mé beagán neirbhíseach an chéad uair mar ní raibh tada cosúil leis déanta agam. Bhí mé ag cur aithne ar daoine nua agus chuir siad an-fháilte romham nuair a tháinig mé ar dtús agus dream an-lách iad. Chuile chineál cleas ag na daoine seo atá ag obair anseo, tá siad in ann chuile chineál rud a dhéanamh so níl aon ainmhí fiáin ag teastáil le haghaidh seó maith a chur ar bun anseo. Tá banna ceoil againn, tá, casann siad cineál ceol traidisiúnta ach tá cineál dordabhard ann agus drumaí ach tá sé iontach bheith ag casadh in éindí leo. Is aoibhinn liom an fuaim atá acu, tá sé chomh difriúil. Tá mé an-tógtha leis, tá an-taithí agam agus tá sé iontach bheith os comhair lucht féachana, mór nó beag. Bíonn mé ag déanamh ceolchoirmeacha, casadh ceoil le banna ceoil agus tá sé difriúil uilig. Níl sé chomh foirmeálta. Feicim go bhfuil níos mó spraoi ann agus go bhfuil go leor meangadh gáirí sa lucht féachana. Beidh uaigneas orm b'fhéidir fágáil i ndáiríre mar tá an pobal anseo chomh gar dá chéile ach b'fhéidir dá dtiocfadh an deis aníos go ngéillfinn leis an sorcas ach dá bhfeilfeadh sé mé. Ach feicfidh muid linn, níl mé ag goil doras a dhúnadh ar tada fós.